Bonjour, je vais vous montrer aujourd'hui comment importer un WordPress existant dans Softaculous. Donc, on va partir du principe que votre WordPress existant est sur le même hébergement. Donc, dans votre cPanel, vous descendez jusqu'à l'onglet Logiciel et vous cliquez donc sur Softaculous Apps Installer. Voilà. Ensuite, vous allez dans la section blog et vous cliquez sur WordPress. Et donc là, vous allez cliquer sur importer. Et donc là, vous voyez que vous avez deux onglets. Donc, from this server pour à partir de ce serveur ou à partir d'un serveur distant. Donc, nous, c'est à partir de ce serveur. Donc, vous choisissez le protocole. Donc HTTP avec ou sans S, avec ou sans W. On va partir sur celui-là. Et moi, si je me souviens bien, c'était celui-là, ce site-là. Et donc vous choisissez le nom de domaine, vous choisissez le dossier. Donc si vous mettez à la racine, vous ne mettez pas de dossier, et sinon vous indiquez bien le chemin du dossier. Et vous cliquez sur importer. Voilà. Vous voyez, ça a été très rapide. Votre site a été importé dans Softaculous. Vous pouvez vérifier. Vous accédez donc côté visiteur ici et côté administrateur ici. Et maintenant, vous pouvez gérer votre WordPress à partir de Softaculous. Voilà, j'en ai maintenant terminé avec ce tuto et je vous dis à bientôt. Ciao, ciao!